yog hais tias Welcome to the United States. Txais tos peb lwm diam, peb lwm diam rau qhov peb paub peb ho lus diam ne. Ces zoo siab tias koj tuaj los yog Win neb tuaj saib peb Hmoob Amelikas ces zoo li no xwb tiag ces tus ntawd nej hlub tshaj li os. Ces zoo siab tias neb tuaj saib peb na mog. Es no ces yog peb lub tsiab peb caug tseem ceeb tshaj plaws nyob rau xeev Minnesota. Es peb txhua leej txhua tus yeej npaj thiab ho npaj siab tos neb thiab. Es zoo siab tias neb los saib peb na. Ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus uas tseem tos tos wb thiab. Tej zaum nej puas xav pom kuv los yog nej xav pom Win xwb na? Yog nej muab Win txhom yuav mas nej nco ntsoov nrhiav ib tug yuav kuv thiab os, kuv tsis kam mus tsev na. Nco ntsoov os. Kuv twb pom, kuv twb pom koj muaj ib tug tub thiab yom, thiab kuv twb muaj ib tug thiab yom. Ces yog tias tsis muaj tej kam no ces ntshe cia rau kuv tus tub hlob yom. Ces koj yuav, ces koj yuav huab, kuv tus ntxhais mas yuav Win. Hais li no nej tsis tau los cov me ntxhais saum nej. Tab mas yog nej nrhiav ces nrhiav tus kom loj siab ntshua plab zais si nqi taub tsawv. Ua, koj twb hais tias loj siab ntshua tseem koj tias nqi taub tsawv thiab. Loj cov nrab. Yog li ko ces wb los nyuaj siab vim tias wb ob tug tub, ob tug niag siab siab yig yuag xwb yom. Ua, koj hais yog rau koj los rau Win na? Rau Win thiab rau kuv thiab. Cov siab los thiaj li tsis tu siab, ho cov qis los thiaj li tsis tu siab, cov rog cov yuag los thiaj tsis tu siab, yuav tsum hais no. Feem ntau mas peb cov tub Meskas mas muaj ntsis rog rau qhov noj noj hamburger. Tsis ua cas, puag thiaj sov. Ua li yog, ok, wb yuav tsis txias sij hawm nrog Huab los wb zog Huab hu nkauj rau peb mloog ib ob txoj ces wb ho yuav nce los thiab na, ok. Es Huab, koj yog music team lawm ces koj hu nkauj rau peb mloog, ok. Ok, es rau ntawm Huab na, Huab neb sib txig zos, ok. Ib pliag Win los saib Win wb puas sib txig thiab na, ok. Qhov ntawd yog neb caum, wb caum, puas yog li ntawd ces wb tau niam nkauj ntsuab thib ib xyoo no tshaj plaws. Ok, ib zaug ntxiv npaj tij nrov txais tos Huab Xeeb Hwm tuaj teb chaws Los Tsuas tuaj. Ua tsaug. Puas no nej os? Huab, kuv nyuam qhuav paub ntawd hais tias, ua no na, hais tias yog coj Huab los xwb ces yuav tsis tshua zoo nkauj thiab, ces yog li ntawd yuav caw Win los thiab, es nkawd mam hu nkauj ua ke no. Nej puas tau ready pom Win? Yog li ntawd yog, thov suav npua tij nrov txais tos peb tus tub zoo nraug hu nkauj nyob teb chaws Los Tsuas tuaj phim Huab thiab. Thov suav npua tij nrov txais tos Win Vaj. Win los no lawm na, ces nej saib seb Win wb puas sib txig thiab no, muaj ib txhia tias Win siab rau kuv, tias kuv siab rau Win thiab. Win, koj txhob ncav ncav caj dab. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau rau tij thiab tij Tsua puas yog, thiab peb tus muam hu cas no? Doctor Huab, Huab. Zoo siab, zoo siab tau tuaj koom nej peb caug nyob rau hauv Saint Paul no. Kuv thiab Huab wb kuj zoo siab tau tuaj pom nej txhua leej txhua tus, pom nej coob coob ces wb twb zoo siab lawm. Tiag tiag hnub no zoo nkaus li wb puav leej tsis tshua xis neej. Wb twb tseem hais tias nej los thaij duab ze ze wb tsam nej kis mob thiab. Tsis ua cas, kis cov mob tim Nplog teb tuaj xwb, ok. Vim tias zoo li mob mob tsis dab thiab zoo li nkees nkees thiab hnub no yog, ces thov txim ntau ntau nej sawv daws thiab na. Tab sis hnub no peb sawv daws yuav tsum los ze kom tes thij thiab. Zoo siab li na, puas tas wb twb nrog ua Huab tso tso dag thiab tsis, ua li cas neb tuaj pom peb kwv tij neej Hmoob Amelikas zoo li no ne, neb ho xav li cas thiab, puas zoo siab thiab puas muaj kev lub siab xav tias puas xav nyob thiab raws li Huab foob rau wb me ntsis mas hais tias muaj neeg yuav muab koj yuav nyob teb chaws no, es puas muaj tseeb li ntawd thiab? Tsuas yog hnov hais tias yuav muaj neeg yuav tab sis tsis muaj twg yuav los, tsis muaj twg yuav, tsis muaj twg los hais qhia kuv li. Tu siab kuv nyuag ntxhais muaj 13 xyoos xwb ntshe yuav tsis tau koj. Seb koj puas lam cia kuv nrog koj nyob li plaub tsib xyoos tom ntej no ntxiv. Kav kiag tias zoo nraug li koj thiab, thaum ub mas kuv zoo nraug li koj thiab, thaum kuv hluas tam sim no kuv 53 xyoo lawm ces tsis zoo lawm, tiam sis mas koj yeej zoo kawg nkaus li lawm na me tub Win na. Ces ua kuv muaj tus ntxhais, koj puas kam yuav me ntawd? Nws ho nug koj tias koj puas kam yuav nws. Kuv kam kawg. Nws qhuav kam hais tias kam xwb, sib zoo siab tau npaum koj lawm, yog yuav kiag lawm thiab ntshai pab yuav zoo siab tshaj. Ok, peb yuav tau tso dag tso luag kom nej sawv daws lom zem na. Ok, es yog li ntawd ces Huab thiab Vin yuav hu koj ua kev li ob peb txoj yom Vin yom. Es tom qab ntawd lub no ces wb mam li ho los nrog nkawd tham me ntsis me ntsis thiab muaj cov neeg loo txuas ntxiv thiab es nkawd hu ob peb txoj nkawd mus so ces ib leeg nkawd mam rov qab los dua ob peb txoj nawb mog. Es ib zaug ntxiv muab tej no txais tos Huab thiab Vin nkawd yom. Ua tsaug ntau. Puas tas li?